Winyo. Ada apa, Bang Jabar? Ya ilah, manis kata-katanya. Kayak gula. Itu sih lagu apa yang gendet-gendetan gitu? Apa yang gendat-gendat? Iya, suka begitu gedet begitu. Itu namanya yang dipanggil lagu versi rusak. Oh, lu suka merah bebek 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 versi? Bebek-bebek versi. Oh, versi rusak. Versi rusak, bukannya bebek versi. Ayo gosok, Cang. Paling enak saya makan si kue mang. Iya, gua suka makan kue mangkok. Paling enak saya makan kue mangkok. Ya ada yang bikin si bibi di dalam lemari jongkok. Jabar, Ya. Ya lu kagak habis saya taruh memang buat besok saya. Emang. Saya nih saya, Jabar. Ya ilah, manis amat Win kue mangkok. Saya pandang, saya ririk pejabar. Kenapa hidungnya gede kayak botol cakep? Ya ilah, jangan nyakitin Win. Paling enak, paling gurih si kue pepe. Gua kagak pukul. Kalau enak dimakan, Winyo, susah ditepe. Tolol, nggak bisa ngomong. Paling enak punya laki empe-empe. Udah tua. Sayang, sayang. Winyo, Saya, lu jangan terlalu nyakitin sama gua lu, bentar lu. Tar. Iya dong. Iya. Kalau nyanyi nyakit-nyakitin segala botol cekok dibawa-bawa. Ngapain? Memang Winyo paling enak punya laki empe-empe. Kalau minta duit setun, si Winyo dikasih cepet. Nggak kebanyakan dong. Ya kalau saya tarik memang pejabat si versi rusak. Saya tarik lagu versi rusak. Ya saya jalan dari negara memang kedusak-dusak saya. Ya jalannya jauh memang keliwat lasak manis. Saya nih saya Jabar. Apa? Jauh dari Jatinegara ya kemari ke Blangsak-Blangsak ya. Gua juga dari Nanggul ke Blangsak. Kalau kagak nemu pejabar besok pagi saya kagak masak. Apa iya? Iya dong. Ya ilah. Lu mah kalau manyonyo ya kalau menyanyi lu menyakitin segala. Ketemu gua kagak masak, pan masak. Emang lu nggak punya beras? Iya dong, nungguin pejabar. Dateng ke Nanggul. Kejauhan. Nih, denger nih. Paling enak, paling gurih Winyo si ubi singkong. Nih makan lu. Kalau kita makan Winyo paling enak sambil nongkrong. Kalau Winyo kalau nyanyi jangan terlalu sombong. Enggak dong. Sayang, beli sayang. Winyo, Saya. lu mah kalau nyanyi sombong. Segala hidung gua dibawa dipakai kayak botol cekok. Habis kegedean. Kalau gua lirik Winyo dari depan, dari belakang, percis si Winyo. Hidungnya kayak babongkong. Bagus. Iya dong. Kan ya. Jabar, kalau nyanyi Mas Winyo jangan nyakitin ya. Enggak dong, pan tadi lu mau ngatain gua kayak gua tekok. Enggak deh sekarang mah. Iya. Paling enak saya makan memang si kue cucur. Kue cucur yang digoreng pakai minyak kelapa. Paling enak si kue cucur. Ya kalau saya makan tidak bisa lanjut. Ya kalau saya main memang saya bilang sampai keluar lambung saya. Sayang nih, sayang. Pejabar, saya main keliwat telacur. Kalau saya ririk pejabar, saya pandang orangnya cakep. Kalau saya lihat badannya sama juga keranjang kencur. Ya elah, nyakitin mukul lagi lu mah. Orang-orang baik ini situ marahin. Lu mauin kelewatan lu mah kalau nyanyi. Segala ngebawa-bawa awak gua kayak keranjang kencur lah. Aku saking kecil-kecilnya. Potongan gua langsing ini. Percaya. Orang kayak udah kerempeng begini. Lu mauin kelewatan lu kalau nyanyi. Kelewatan perut makan kura jadi gemuk. Paling apa? Nih gua nyanyi. Maunya apa? Iya. Hah? Maunya apa? Ya tahu ini gua nyanyi gua. Lu Win kalau nyanyi lu jangan begitu, Win. Jangan begitu bagaimana? Aduh. Ya ilah Win, gua udah tenggorokan gua udah pada seret ini. Paling enak, paling gurih sukue putu. Kalau nyanyi Winyo, lah biar tentu. Kalau nyanyi Winyo memang kita satu persatu. Ya kalau berdua susah. Sayang, sayang. Tadi hidung gua dikatain kayak cekok, botol cekok. Sekarang gua mau bayain. Paling enak, paling gurih kue satu. Gua bilang. Ya. Wajahnya anak si Winyo, hidungnya bisa ngedorong-dorong pintu. Makan lo. Rasain lo udah kagak punya Ya, Bang. pantulan. Iya. Enak amat suaranya ya semingkin malam ya. Ya kalau saya lihat pejabar bajunya dongker, celananya dongker. Baju dongker, celananya dongker. Ya boleh saya jahit masih pakai. Ya kalau saya pandang saya ririk memang si paling angker saya. Saya Jabar. Apa? Saya pandang paling cakep, paling angker. Kenapa ngancong rumah mertua ngesot-ngesot ngompol di tiker? Waduh. Weli. Kenapa Bang Jabar? Bantuin Bang Jabar nih udah kak. Emang si Winyo nih kalau nyanyi nyakit-nyakitin nih. Nyakitin. Terlalu nih. Ini Habis dia bayain, dia marahin. masa gua dipajang disangka kecing di tikar. Iya ngemaluin kan begitu ya. Dong, banyak orang penin orang. Lalu berkaca Winyo jangan di depan pintu. Kalau berkaca jangan di depan pintu. Air lapana. sono. Sampai di bawah. Apa, Wer? Kalau berkata jangan begitu Bang Jabar, Iya bener nggak? dong, iya. Enak sendiri yang nggak enak di orang ya. Nggak enak. Kalau berkata jangan begitu, bikin panas si hati orang. Jabar, Aye. sekarang saya baikin ya. Iya. Lebih baik lu baikin gua. Saya datang dari Jatinegara si naik. Oh.